थैंक यू फॉर हैविंग अस. और जब मैंने ये कहानी सुनी, व्हेन आई हर्ड द स्टोरी फॉर द फर्स्ट टाइम फ्रॉम आवर डायरेक्टर सर, आई वाज ब्लोन अवे बाय द कॉन्सेप्ट. इट वाज अ वेरी न्यू and a very inspiring story. So I couldn't say no to it. Yeah. So the first time I heard this story, I knew that it has the power to touch a lot of hearts, to really spark conversations, and it's something that can make a great impact on the audience. It's got content, it's based on Beti Bachao, Beti Padhao, and obviously it's a roller coaster ride. It's going to take you all through many emotions, whether it's you laughing, crying, enjoying a moment between Geeta and Kundan, and many more things. So yes, I'm very happy to do this. So it can be both, because my director has seen this happen at his place, in his personal life, and we've seen this happen around us. When I was shooting in Banaras, I saw a lot of women, they are highly intelligent and intellectual. They could talk so well, but the only thing was that they were uneducated. And I asked them, I said that, listen, why are you not pursuing your further education? And they said that our husbands are not letting us study, their families are not letting us study. I think we need to really break this norm, because it's a very orthodox thought. It's very outdated, wherein they still tell you that no, women should just be at home, take care of their children, take care of their husbands, and just sit down and do homework, which is not right. I think it's very important for a woman to be independent, take a stand, because only if she is educated can she be able to answer tomorrow and really defend herself. So I think it's very important. Traditional, I'd say, of course, like I mentioned, that in Banaras there are many areas, also in UP just, there are so many areas where women are still not educated, and they aren't getting the opportunity because their families are denying it. But I think we should really open our minds and look out there and see that it's so important to educate them, because agar aap बेटी को पढ़ाओगे तभी ही वो बेटी बच पाएगी. That's very, very crucial. So of course I think the society is changing. It is changing. Like we have women lawyers, we have companies waiting to get calls from women and trying to approach women to get them hired. So of course women are holding a very special position today. But I think there's still that part of the society that needs to change their thought process. So Ayushmati Geeta is a great movie for those kind of people. अभी गवर्नमेंट अपना काम कर रही है, बट हमको अपने घर से शुरू करना पड़ेगा. इंडिया में मासेस में चलो ठीक है, मेजर सिटीज़, मेट्रो सिटीज़, दिल्ली, बॉम्बे, कोलकाता, गोवा, यहाँ पे तो अच्छा चल रहा है, एजुकेशन है. बट जो छोटी हैं, एमपी है, राजस्थान है, यूपी है, ईस्ट इंडिया है, तो वहाँ पे थोड़ा कम है कंपैरेटिवली. तो मेरे को लगता है कि हम अपनी फिल्म के माध्यम से ना उन छोटी छोटी ऑडियंसेस को तक पहुंच सकते हैं, छोटी छोटी जगहों तक पहुंच सकते हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज पोर्ट्रे कर सकते हैं. देखो, मैं ऐसा कहूँगा कि परफेक्ट तो कोई भी चीज़ नहीं है, दाग तो चांद पे भी है. बट ये है कि हाँ, बाकी कंट्रीज़ के मुकाबले मेरे को इंडिया इज़ वे बेटर, और विद टाइम हम लोग इम्प्रूव कर रहे हैं. और वही एक हमने कोशिश करी है इस फिल्म के थ्रू एक अच्छा पॉजिटिव मैसेज देने की. I think, like he said, there's always a good side and a bad side to everything. But the fact that हम एक positive impact कर रहे हैं and हम audiences को बोलना चाह रहे हैं और remind करना चाह रहे हैं, कि let's really focus on Beti Bachao, Beti Padhao, and let women get educated. Because I think tomorrow, women I think are the future of the nation. They are. Because अगर आप एक महिला की सोच में बदलाव लाओगे, आप पूरी nation की सोच में बदलाव ला रहे हो. It's not just one person. She's going to give birth. They are going to have families. It's one thought process that can change everything. So I think it's a very, very, crucial topic to look into. And of course, it's a lovely subject. एंड जो कुंदन का कैरेक्टर है इसमें, जहाँ पर कुंदन सपोर्ट कर रहा है गीता को, आजकल बहुत हस्बैंड्स ऐसे हैं जो यूपी एरियाज़ में और सब जिस पे ये बेस्ड है, जहाँ पर वो अपनी बीवियों को सपोर्ट नहीं दे रहे. बट द फैक्ट दैट कुंदन बोल रहा है कि नहीं, मैं सपोर्ट करूँगा, उसी में इतना पावर है. एंड आई थिंक एवरीवन नीड्स टू चेंज देयर माइंडसेट, देयर मेंटालिटी, एंड से नो, आई विल गेट माई वाइफ एजुकेटेड, आई विल गेट माई डॉटर एजुकेटेड, माई सिस्टर एजुकेटेड. In fact, I sit at home and I tell my mom, I've had these moments when I'm telling Mama that, Mama, I think it's very important you read.
You know, read a book or just pick something up and read it because it's so important. It keeps you young, it keeps you lively, you know, it keeps your mindset going. You're not going to sit numb at home. So that is very important, to keep your mind alive, to just know that knowledge is power. It's something no one can take away from you. And when I say knowledge, I don't mean your history books, geography books, of course that too, but also just general knowledge, which is very important. It is, yes. It is. I'm very grateful. And it's an opportunity, of course. It's the most perfect debut anyone could get, because I'm really thankful. A lot of people do a lot of films to be able to get this kind of a character, but I've got it in my first film. So I am very grateful. It's a responsibility I'm carrying. And of course, it wouldn't be possible without my co-stars, without Anuj being in the lead with me, without having other actors with me. It's because they all stood by Geeta and made her finish her education that she was able to really pass. So of course, I'm nothing without them. But yes, it is again a responsibility, because at the end of the day, you know, it is Geeta, you know, who is really going through her own struggle, her own battle, and then winning over. So yeah. देखो, पहले तो ये मेरी डेब्यू फिल्म नहीं है, इससे पहले मैंने एक फ़िल्म करी है, तो बट हाँ, अगर डेब्यू फिल्म भी होती तो भी मैं बहुत खुश होता, क्योंकि इस तरह का कॉन्सेप्ट, जैसे कि कशिका ने कहा कि लोग 5 पिक्चर 6 पिक्चर करने के बाद उनको ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलती है कि इस तरह के हम सब्जेक्ट को टच कर पाएँ, क्योंकि जिस तरह का हमने इसमें मैसेज पोर्ट्रे करा है, इट हैज़ अ रोलर कोस्टर ऑफ इमोशंस. इसमें आप हंसोगे भी, इसमें आप रोओगे भी, इसमें आप सोचोगे भी कि अब क्या, ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, अब क्या होगा. तो ऐसे बहुत सारे मोमेंट्स हैं, उन सबको कैरी करना, उन सबको जस्टिस देना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. तो मेरे को अपने करियर की शुरुआत में ऐसा प्रोजेक्ट मिला, तो उसके लिए मैं आई एम वेरी थैंकफुल. और हम लोगों के लिए वो करना इजी भी इसलिए हो गया, जस्ट लाइक हाउ कशिका सेड, कि को एक्टर्स हमारे बहुत अच्छे थे. जिस तरह कशिका की फ़र्स्ट फिल्म थी, तो मेरे को लग नहीं रहा था कि कशिका की फ़र्स्ट फिल्म है, हालांकि मैं भी नया ही हूँ, बट लग नहीं रहा था कि इसकी फ़र्स्ट फिल्म है. ऐसा लग रहा था कि ये मुझसे सीनियर है. शी इज़ सो गुड एट हर क्राफ्ट. और बाकी एक्टर्स, अतुल सर हो गए, अलका मैम हो गए, प्रणय हो गए, तो ये पूरा टीम वर्क था, तो इट वॉज़ वेरी गुड.